Hello viewers, amar Naga manu khan. Aji la video to ami khan sob nimite important ekta hobo eneka bhabana kuri ase. Apni khan ke short pra ekta awareness nishina di ase. Etu kile koi ase koile to ajikali WhatsApp te, Facebook te, Instagram te, kot kot te bishi hack kura khobor to huni ase. Manu khan bishi awareness kuri thake, hoile bi bishi manu practical nedikha nimite, najana nimite, ami khan etu hack pra bachibole napare. To aji to apni khan ke short pra practical step to apni khan ke dikhai dibole ase. Jodi apni la phone hack kurishe koile to apni kinika hack kura phone to normal kuribo. Aro hack nukura age te, hack nukuribo nimite apni ki ki phone te settings khan hoshiar kurina rakhibo. Etu tinta charta step to apni khan ke dikhai dibole ase. Jodi apni la phone to hack hoishe, apni la WhatsApp through, apni la WhatsApp te ekta link pathaishe, apni tu link te, script te, link te apni click kurina apni laga phone to jodi hack hoishe koile to etu kinika kuribo? Number one, apni la etu Android phone under te Google pra, Play Store pra hi monitor kuri. Etu nimite poila apni la phone hack kurishe koile to number one etu kuribo lage. Yate ekbar khulibo, apni khan janibo nimite. Yate Chrome te ekbar application ase, Chrome te ekbar long press kuribo. Aro yate I button upor te dikha ase, yate ekbar click kuribo. Aro niche te jabo, yate storage ase, storage te clear cache likhina ase de, yate ekbar clear cache te dabai kena clear kuri dibi. Aro important ekta to yate clear data thake de, yate manage storage koina ase. To yate ekbar click kuribo, sabi yate clear all data, yate niche te likhina ase, yate apni clear all data te likhina, yate okay kuri dibi. Etu ki ase koile to tai khan apni la data ki ki loishe, ki ase, ki nai, etu sob tate para ekbar para clear kuri dibole ase. Etu nimite yate okay kuribi, clear data kuri dibi. Etu piche te ena kuri kena, back kuri kena, apni yate ena kuri kena uninstall kuribole option thakile uninstall kuribi. Yate disable likhina thakile disable kuri dibi. Yate Google te bi same eneka long press kuribo, aro yate opor te I button dabaibo, I button dabai kena niche te jabo, aro yate storage te same click kuribo, yate clear cache te ekbar clear cache kuri dibo, aro yate koa nishina clear data ase, yate bi okay kurina, back kurina, aro same time etu application bi ena kuri kena uninstall kuribo, nohole disable kuri dibi. Aro number three step to ki ase koile to, jodi apni ke application WhatsApp pra hoile bi, Facebook pra hoile bi, etu application download kuribi. Yate registration kurile poisa pabo, scholarship iman offer ase, central laga ase, state laga ase, ki ki kisim kuri thake de. To etu application to jodi apni install kuri loishe, etu install kura piche te apni la phone te etu kiba hack kura to apni jani ase, etu hack kuri loishe de koina janishe koile to ami khan yate chinta kuribole kam nai. Etu hack kuri lua phone normal kuribo nimite ki kuribo lage? Jodi apni ekta application ghusaishe, etu application ghusai dia piche te apni laga phone to hack hoi jaishe. Ena hoishe koile to number one ki kuribo lage koile to yate jabo, khoda khoda apni yate Paytm application loa piche te apni la phone to hack hoishe koile to Paytm te ki kuribo lage? Age te koa nishina same yate ekbar click kuribi, click kurina yate opor te I button te ekbar click kuribi, aro ena kura piche te yate storage te jabi. Storage te jai kena same time yate clear cache kuribi, aro clear data kuribi. Clear data okay kurina hi etu Paytm to eneka kuri kena uninstall kuri dibi. Etu uninstall kura piche te aro sobse important part ekta to apni la phone te settings te jabi. Ekbar settings te jabo, aro yate moi to special access eneka likhi, nohole bi unknown eneka kuribi, yate sabi unknown apps likhina ase. Yate ekbar click kuribi, niche te dikhai di ase, yate unknown apps likhina ase, yate jabi. Yate ekta bi on kurina napabo lage de. Etu kile on nokuribo koile to, etu phone takhan yate apni la phone under te he Play Store pra he monitor kuribole laga rakhina ase de. Etu on kura matlab to apni unknown source, dusra laga APK source, dusra laga link ghusai dia nimite khula laga ase. Jodi apni laga WhatsApp te age te koa nishina, WhatsApp through link te click kurina apni la phone to hack hoishe koile to etu on kurina pabo de. To etu pra ketia bi etu on rakhibo lage de, etu off rakhibo lage. Ketia pra eneka hoi, apni ke application ekta pathai ase, APK source. To APK to apni yate halia time te etu on kuribi. Etu on kurile he apni la application to install kurina thakibo. Jodi apni yate on kuri dise koile to yate entry kuribo, entry kura time te application khusa time pra apni la location permission dibo, contact permission dibo, camera permission dibo, sob permission dia piche te he application to install hoi de. Hoile bi number one to etu APK source tu etu khola piche te ahi jai. Ketia eneka ahi jaise koile tu apni la phone opor te, file opor te ki ase sob takhan ghor te bohi kena hacker khan pra monitor kuri apni la files, apni la application, apni laga importance khan, bank account sob takhan yate sai kena apni ke hack kuribole shuru hoi de. Aru yate important duita, ekta tu yate file ase, yate my file, etu bi ketia bi on nokuribo lage. Bishi bhag smartphone khan tu file tu on kuribi, etu piche te APK source tu khusibo ena koi de. Etu ketia bi on kuri na narakhibo lage, off rakhibo lage. Aru WhatsApp laga bi yate sabi last phale, WhatsApp bi enika ase. Age te koa nishina WhatsApp link te click kuri na apni la bank account kiba hack kuri kena ase koile tu etu on kuri na pabo de. To etu nimite etu off kuri dibo lage. Aro etu khan off kuri na apni la phone normal hoise koile to ketia bi takhan next time apni ke attempt kuribo naparibo. Kile mane apni la data to hoise, takhan kiman loise loise, hoile bi apni yate off kuri dile to aro next time apni la opor te takhan hat lamba kuribole hackers khan kuribole naparibo. Jodi hack kurise koile bi apni mon chinta kuribole kam nai. Ami etia koa step to follow hoise koile to koa nishina etu on kuri na paise koile off kuri dibi. Application age te koa nishina clear cache, clear data kuri kena apni uninstall kurise koile to same apni poila kine thakise apni la application to normal hoi jabole ase. Etu nimite ami khan ketia bi application hoise koile bi yate Play Store ase. Play Store la malik to Google ase. To etu Google khan pra verify kuri kena etu application te ki kami ase, ki thik nai, ki security ase, sob sai kena takhan yate application to certify kuri na takhan laga Play Store platform opor te publish kuribole di de. Yate to iman danger to komti ase. Hoile bi APK source to unpublished thake. Publish nokuri kena programmer khan pra tayar kuri de. Bhal bi hobo pare, bia hack kuribole apni la program bia karne bi takhan program banai na thakibo pare. To etu takhan program kuri na thaka application APK source to ami khan etu scholarship iman offer ase, state laga, central laga, etu iman poisa di ase, 1 month te iman di, 2 month te iman di ase. Etu khan application takhan pura program kuri na APK source ase. Apni age te koa nishina etu khan hoshiar nokuri na apni la phone opor te ghusai dise koile to apni laga phone opor te hacker khan hi program kuribo. Hacker khan ketia program kuribole shuru kuribo, etu shuru kurise koile to apni la phone to hack hoi jabo. Etu nimite etu khan ke ami khan hoshiar kuri na thakibole bishi important ase. Etia koa nishina apni etu duita tinta step follow hoise koile to jodi apni la phone hack hoise koile bi apni la phone normal hoi jabo de hoina apni khan ke hack hoise koile bi aro hack ke bachibo nimite bi short pra apni khan ke awareness di ase. Thank you.